Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Mayap a ugtu pu karing kekatamung kalugurang makiramdam ngening aldo ning Lunes, keni king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Aku pu i Karen. At siyempre, mamun ya pa murin pu ing kekayung kakaluguran ngening kaurasan, i Kuya RJ, bakanita dinan ko pung mika inspirasyun kayu. King kekatamung pung pisabian ngening kaurasan. Ano na naman plano mu, ha? Pero, siyempre, talagang ing abak ku ngeni, mayap yang mayap. Kapamu, e ka magkanta. E, porke ala ya mung Joel ngeni, atin kalisensyang magkanta, saguli mu. Pero, ayan, mipapakaili na ku. Istu kung ikatang adwa ing atsu keni, ne? Siyempre, i-congratulate ku la pa ring akayabe ku napun king kekaming last vocation search in seminar, meyari na king batch vocation search in 2016 to 2017 ning Samahang Men in Brown or the Order of Discalced Carmelites. Magrasya ya pu ing kekaming meging pamisabi-sabi tungkul king vocation and priesthood and brotherhood king Order of Discalced Carmelites. E mu pa mu kukwentung bumbu, kasi taruminggu tang ikwentu ya. Dapat kay, nanu ing aus kanita, balamu patak-patak. O, siyempre, i-greet ke ing kekaming vocation director, i Reverend Father Richard Escoto, Kapampangan ya naman, taga Del Rosario ya. Mayap a oras kareng Escoto family. Ay, wa. Deng Escoto, kailapin den. Kapampangan la. Saguli. Last week, ing pipagkwentu ta, miras kata ketang pasyun, e. Bayu tamu miras keng drug addiction, ampong nung nanu ing Thursday ita, ne? Pipagkwentu. Kapila naman pasyun, ala ne na naman i Sash. Ay, tabalu kang Sash. Istung kailangan niyang magkantang matino, mawawala ya. Potang, nanu ning kanta yu? Potang. Pemraktis na ne pin sa sanyang Biyernes itang Station of the Cross, e, ne? At sana mika-record tamu mu naman kanita, bakanta midinan tamu migunam king istasyun na ning krus. Iting paruminggu, ne? Paruminggu na mu. Yes. Ing panenayan tamu, ating krusada mi king Santa Lucia Parish, one week na mu, mayari ne. At lungub ta na pu king pekasentru na ning kekatamung kasalpantayanan, yapin na pu ing Holy Week o ing mal a aldo. At nukarin pu, gampanan tamu at pigunaman ing kasakitan, ing dela na na pung, nanu pa? Kasakitan, pamailasa, at ing pangasubli nang mie bie ning kekatamung Ginu. Ing misteryo Pascual, ne? Ing kamatayan pa mu. Ing misteryo Pascual. Gampanan taya pu yan, ne? At sana iti pung panaun a iti, migunam tamu kareting kapalyarian king kekatamung Ginung Jesucristo. Anya pin ngeni, isundu teng kekatamung pipagkwentuan tungkul keng pasyun. O, at ining paruminggu ngeni, damdaman ta na la. Yes. Reng mal a pasyun. Manumpisa no kanyan. Manumpisa na la, bakanita asopan da katamu mu naman migunam king pamailasa ning Ginu tamung Jesucristo. Ing pasyun, makananu ne kasing menumpisa ini? Makabayang talakayan na pin o salaysayin. Pero, ing umpisa na ning pasyun, antimo ing asabi tamu ketang aldo, ne? Ing pasyun menumpisa ya yan, e naman kareng siping-siping mu, e naman kareng ligid-ligid mu, atamu pin. Atin yang penibatan, at ing penibatan ne nini, yapin itang Retablo de la Vida de Cristo, ana, Tableau of the Life of Christ, nang Father Juan de Padilla. Kaybat, balu tamu, anti last week, itang pipagkwentuan ta. Atin tamu kasing history, o atin ta naman talagang kulturang atin chants. At tatandanan mu nung nanu la retang pisabian tang epics? Retang epics ne, retang lam-ang, retang makanita ne. At deti, epic ku la reti ne. Pero ining pasyun a pisabian tamu ngeni, mikadetalye ya, at maging specific tamu, ne? Nung nanu ya ing atyu king kilub na ning pasyun, nung nanu la reta mababasa kaniti, at nung makananu ya mikadetalye at migumpisa ing pasyun, ne? Ing pasyun, nanapin, Espanyol yan, e. Ita mu kasi pasyun ta nang pasyun. Pasyon ing buri nang sabian, Passion of Christ, ne? Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo. Iti sasalaysay na retang kapalyarian king bie na ning Ginu tamung Jesucristo. At reti detalyado la, ne, anu nukarin, atin lang ditak mung arrangement, ba kanita in a form, anu nukarin kantade ing pamamasa na. Atin lang verses, sara pin, kintilya na pa, e. Nanu ini? Atin yang kintila o verse, ara kaniti, ne? Atin yang five lines stanza, ne? Balamu, makabilang la. Makabilang ya. E wari kareng liriku na ring kanta, makanyan la naman, e wari, ne? Nung lalawen ta la ring lyrics da ring kanta, atin la mung five stanzas mu naman, ne? Atin la namang syllables. Ay, kaya eight syllables ya mu naman ing Ing buri nang sabian, talagang it's an art. E ya kabud pisamput-samput da. E ya mu kabud basta-basta gewa da nya mu makanyan. So, very good ini, ini linawan te. Pero bayu yan, agkat to pa ring listeners tamu. Para pu kareng makiramdam kakaluguran, kutnan da na kayu man pu, makiabe kayu pu keng pasyon. Continuation ne nini. O, atin kayu pung pasyon ngening panaun a ini? Mikapasyon? Karesiping daw, karelang mikapabasa. Pabasa ya pala keng Kapampangan, e. Pabasa, ara. Kare sarili dang pibale-bale, o pota karesiping. Isandal yu ne ing kekayung pabasa, ne? Parang maaga pa. Pero atin na, atin na akung daramdaman. Ne? O kaya, kareng bisitas, neng kaya gagawan ya naman ini. Text yu mu naman parokya, atin mu naman, e. Text yu rin kekayung questions, comments, o nung nanu pa mang karanasan, ne? Karanasan yu pu at kwentu. Kareni pung numbers tamu. Keng Smart, 0918-351-8282, 0918-351-8282, keng Globe, 0915-954-1303, 0915-954-1303, at keng Sun, 0923-231-4124, 0923-231-4124. Yes, text yu la pu kareng numbers a reta reng kekayung mensaheng buri yung ipaabot kekatamu, kaba pung pakiramdaman tala reng aduang paganaka, ampo pung apat a kawa-kawaning, nanu ing aus kareta? Deng pasyon, pasyon, a pabasa. Deng lyrics da pu rin. Agpang kang Arsobispo Florentino Lavarias king dake ning keyang omilya anyang misa na ning pamagmasusi king solemnidad ning Kristong Ari. The Church is a mystery of communion, a communion which flows from the Trinity. And this mystery, this communion, atin ya pung aduang dirinan pansin. Our communion with God, which is the vertical communion, and the horizontal communion with our brothers and sisters, especially with our fellow baptized. Puntalan tala deng kapatad tang pakakalulu. Pasyalan tala. Let us dialogue with them. Let us allow them to teach us how to be a church of the poor. Pasyalan tala. Because after all, the church is not about money or about moneyed people. No. Not even about manhid people. No. The church is about the poor being blessed by the kingdom of God. Ngening pamagmasusi king banua na ning parokya, agkatan da kayu pung makiramdam at abe-abe tamung pisabian ing bie king parokya. Balikan tamu ing milabas, pakibaluan tamu nanu ing gagawan da king kasalukuyan, ampon nanu ing talindo da king daratang a panaun. Kapatad, dinan tayang mayap a oras ing programang para king kekatamung parokya. Balang Martis ampon Huwebes, alas 7:30 anggang alas 8:30 ning bengi, keni king radyu ning Arkidiosesis ning San Fernando, Bright FM 91.9. Linub tana pu king panaun ning Kuaresma at paburen yu pung king kapamilatan ning kekatamung pamigunam ing abe-abe tamung lawen nung nanu ya ing malalam nang payabut a mensahe ning Apung Ginu kaniting panaun a iti. Yaku i Reverend Father Rafael Zedek Mariano Paras, ing kasalukuyan a kura paroko na ning Santa Lucia Parish, Santa Lucia, San Fernando, Pampanga. King parokya na ning Santa Lucia, atin kung sakup apat a barangay. Metung ne ing Santa Monica, Santa Maria Tagulu, San Nicolas, ampo pa ing San Pedro Cutud. Mipaintagun ing karing metung king sakup kung barangay, ing metung karing sikat ngening balang panaun na ning Kuaresma, mafi-feature king TV, pane atyu king media, dala na ning metung karing tradisyun magaganap, yapin ing flagellation, ampo pa ing pamipakung krus ken king Cutud. Ing pisamban na ne kasanting ing kayang paralan bang kanita makapagbalik tamu lub king Apung Ginu. Didinan na katang 40 aldo bang kanita makapigunam. Kaniting 40 aldo, panaun ya bang kanita makapanalangin tamu mas malalam a paralan. Pamikatagun ya naman bang kanita akilala taya ing kekatang sarili king kapamilatan ning pamagayunu ban akit tamu nung angga nukarin ing aibie tamung pamagsakripisyu neng kikilalanan taya ing kekatang sarili king kapamilatan ning pamagayunu. At makaimu naman panaun bang kanita makagawa tang mayap king kapamilatan ning ausan tamung almsgiving. At kaniting panaun pamagsadya ya bang kanita ing lungub tamu king pekaimportante at ing pekasentru na ning kekatang kasalpantayanan. Alang aliwa nune ing ausan tamung Paschal Mystery, ing kayang pamailasa, kamatayan, dapot pamanyubling mebie. Itamu pu malugud tamu king Apung Ginu at talub tana mu king kekatamung sariling pamamaralan, ketang abut na ning kekatamung aintindian ing apakyapusan taya ing Apung Ginu king kapamilatan ning kayang pamagsakripisyu. Akakit tamu ngeni, basta't lungub na ing panaun na ning Kuaresma, at lalung-lalu na ketang mismung paruminggung banal, mesabing Semana Santa, dakal kareng kapatad tamu ing magpalaspas, itang flagellation a manuan da, at lalung-lalu na itang pamamaku king krus. Nung lawen tamu meging yang tradisyun. Iting tradisyun a iti, e na naman talaga kokondenan ning pisamban. Pero e nya naman encourage. Uling mumunan dili nung ing pamagsakripisyu, ing pangapaku king krus, e ta ne pwedeng pakyapusan. E ne pwedeng i-duplicate. Uling ing mismung gewa na ning Ginu tang Jesucristo, minsan at kapilan pa man milyari na. Ing panagkat na ngeni ning Kuaresma kekatamu, yapin ing king kapamilatan ning kekatamung pamagbalik lub king Dios, ing gawa tamung mayap. E na encourage ning pisamban ing panasakitan tala ring kekatamung katawan. Uling ing katawan a yan, banal ya. Ing katawan a yan, behikulu ne bang kanita, king kapamilatan na niti makagawa tang mayap. Kaya pin pu, metung yang panagkat na ning Santa Iglesia ngeni, ing king pamagbalik tamu lub king Dios, sana gawa tamu mayap kareng kaparang tau. E mu mimiwas king kasalanan, nune gawang mayap para kareng kaparang tau. Uling aku pin pung pane sasabi, nung ing kasalpantayanan tamu pamaniwas ya mu king kasalanan, at ala ta namang gagawan mayap, wa, tutu, e ka marok, pero e ka mu naman mayap. Iti ya pu ing pamala kung panagkat na ning Santa Iglesia kekatamu. Pasibayu pu, oyni i Among Dixie Paras, dakal a salamat. Poong makapangyarihan, lumikha ng sanlibutan, lupa'y iyong inilagay nang matatag at matibay sa tubig ng karagatan. Ang lahat ng mga bagay dito sa mundong ibabaw may bakas ng iyong kariktan, pagkat ang may-ari ikaw, Diyos na makapangyarihan. Kay Kristo Haring Mesiyas, sumalubong nang may galak, taglay ang mga palaspas, mga batang iyong anak, Jerusalem na mapalad. masasayang nag-awitan ng Osana at mabuhay, mga bata't kabataan, nagpupuri, nagdiriwang kay Kristo, Hari ng buhay. Sa pangungusap na ito ay nagalit ang sundalo at sinampal na totoo si Jesus na Nazareno, sabay wika ng ganito: Ganyan ba ang pagsagot mo sa dakilang paring ito? Ang sagot ni Jesucristo: Sa salitang binigkas ko, kasama ay pakita mo. Kay Kristo, Hari't Mesiyas, sumalubong nang may galak ang mga musmus na anak, may dalang mga palaspas, Hosana'y awit ng lahat. Nang sa lahat ay mahayag na dumating ang Mesiyas, sinalubong siya't tinanggap, may dalang mga palaspas, Hosana'y awit ng lahat. Magbalik tamu pu ngeni keni king Kwentuhang Katoliko at dimdam tala reng tono da reng pasyun. Brother RJ. Itang tauli, balu keng tang tonong ita, ne. Pero e ku na ikanta, pero siyempre, ngeni kanyang panaun na ning Kuaresma, at ining one week na namu, bayu langub ing Mal a Aldo, damdaman ta no pu rening tonong a reni. At sana, mung kagalangan sana, gamitan ta la retang tonong angkup, ne? Aliwa retang tonong makabayu, moderno, sasabian mu dati, Ate Karen, ne? Hawaii Five-O. Ay, e la malyari reta talaga. Anya pin sasane ta nung daramdaman da. Although nung sisimba lang cathedral, daramdaman da no rin dapat. Pero ini pin, ining amanuan tamu, ne, ing mig-compile o mig-standardize si Gaspar Aquino de Belen. Ali ya pu pari ita, ne. Gaspar Aquino de Belen, printer ya ita, yang maki-imprenta ning panaun a ita. So, pero imprenta ne ning Santa Iglesia yan, ning pisamban. At kaya ya pin me-imprenta itang buung libru na ning minunang liwal a Pasyon. Yes. Kaybat keni kekatamu, atin la nga man mang Pasyong Candaba, e. Ining Pasyong Candaba ngeni, sinulat neng Father Aniceto de la Merced. Although, in Espanyol yata, ne, o makananu yang Nya inaus din ya namang Pasyon de la Merced, nara. O Pasyong Candaba. Kasi i Father de la Merced, ya ing bikaryo forano king Candaba niyang me-publish ya 1852. Kaybat dening tuki-tuki, atin lang lesson or itang aral about morality, proper conduct, and Christian life. So, istu linawe me, e ya mu kabud salaysay. Biblical, ne? Adi ya, kasi atin ya namang kasalaysayan a aral a payabut kekatamu. At damdaman ta la pu rin ing tutuking verses na ning Pasyon. Ngeni keni pa murin Kwentuhang Katoliko. Lahat kayong mga tao, ipagdiwang niyo nang husto ang poong Diyos nitong mundo, siya'y palakpakan ninyo. Magpuri't suri't kataas-taasan, puung makapangyarihan. Dapat tayong magpitagan, siya'y haring walang hanggan ng mundo at kalawakan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating, Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Hari ka nga, hari ka nga ng Israel. Saan ka ni David galing? Ngayong ika'y dumarating, ngalan ng Amang butihin, taglay mo't hatid sa amin. Ang mga anghel sa langit, nagpupuring walang patid. Dito naman sa daigdig, kami ay nakikisanib sa kanilang inaawit. Ngayon nga ang kapistahan ng Panginoong namatay ukol sa ating kalayaan. Si Jesu-Cristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Ngayon nga ang pagdiriwang ng muli nating pagsilang sa tubig ng kaligtasan. Si Jesu-Cristo'y nabuhay, siya'y ating kaliwanagan. Keni tamu pa murin pu king Kwentuhang Katoliko at dimdam tala reng apat a sections or verses na ning pabasa king Tagalog, e. Yes. Actually, atin nung Kapampangan translation den, e. Oneng ala kata recording. Ala ta. Den ing kekatang abe, e. Ala tang makapag-record karetang ustung tono na ning pabasa king Kapampangan, e. Pero munta tana ketang pamipalagu na nining pasyon a ini, ne. Anu nukarin, mika aliwa-aliwa ya naman translation by regions king Pilipinas, ne. At mas dakal translation keti king northern part of Luzon, lalu na reng Ilocano, ne, reng Pangalatu, ne. Anu nukarin, mika kanya-kanya lang translation mu naman king pabasa. Pero keni mu naman Pampanga, ne, mika atin tamu mu namang sarili tamung version na niti, anu nukarin, trinanslate ne, nga, ninu kasi mag-translate? I Diosdado Macapinlac, ing kasalaysayan king mal a pasyon nang Jesucristong Ginu tamu. Kanya-kanya lang style mu naman kasi rin. Istung me-translate la, antimo. Atin tamung version in Kapampangan e. Ita metung tamung version, isasabian na kanu. Atin ya pang warning kareng mamasa. Nung makananu den dapat basan. Basan, awa. Ining, amanuan tamu, ining pabasa. Kasi dapat reverential, ne? Ating kagalangan, ating kagalangan. Ampo pang, nung nanu-nanu, nung kaybat, e ka dapat magmiminum, you know, alcohol. Oo. E ka dapat miminum istung ating pabasa. Ati ku nga ganaka ti Karen. E ku balu nung talagang gagawa na iti talaga aldo-aldo, ne? Pero pampasanting kanung boses ngana, kabang mamasa yang pabasa, pasisasandal da ning pabasa kekami. Ot kakanan na la ring sampagita? Pampasanting ya kanung boses, ne? Sampagita, pampasanting boses. Reng sampagita makasabit kareng imahe na ning reng religious images king makasandal a pabasa. Kukutkutan na la at kakanan na la kabang magkanta ya, pampasanting kanung boses. Pero ala pa ring sumambut king sopas ampo panlelot ampo pang pandesal at kape patse ating pabasa. Ne? Pero sana pin, e. Salabat ing pampasanting boses. Oo. Ngeni ke pa dimdam. Pero sampagita talaga, kakanan ing sampagita. Ne? King bage, when you say jasmine tea, that's somewhat like sampagita, you know. Awa naman. Eh? Pero Atin ku pa ping, anya mig-retreat ke mu naman Tagaytay, ne? Tea naman, tabalu, tutubu ya siguru. Balamu, e tamu man papansinan. Pero manyaman ya pala tea, ne? Patse ginamit mu ne, iinum mu ne as a tea. Ne? It's very herbal. O, miras tana keng medisina. Wa pin. Nung kata miras. Pampasanting boses, pasyon, e. At siyempre, ining dake na ning pamamasa tamung pasyon, ita pin, e, sana patse babasan taya. Keta mismung libru, e ta mangabit pamangan karin, king altar, ne? Nune, galangan taya naman ing pabasa, ne? At siyempre, ngeni kanyang panahun na ning malaldo, dakal karin mumunta la ring paparaya, king arap na ding magdarame. Awa, ne? Yes. King arapan na ning pabasa, at karila mismu manyad penitensya, ne, pamagsisi, arapan na ning Dios. At rening pabasa nga reti, atin kung kutang nga ti Karen, malyari la bang ituknang? Ay, e, wari neng aliwa, tutuknang da la patse. Istung pangaras na na ning Miyerkules Santo. Siyempre, ala nang mibasa kanita, ne? So, we can start today also, ne? Reng aliwa magpabasa, and within the Holy Week, pero arian ya pu king Miyerkules, bayu, kasi ing balu tamu, the holiest days na Maundy kanita. Thursday. Maundy Thursday, Good Friday, kaybat kanita ing Easter Vigil, ing Easter, den na rin pekabanal diling aldo king Santa Iglesia. Pero tandanan tamu, ining pabasa, e ya pu sakramental, ne? Ay, ali, ali. Nune, metung ya mung tradisyun a makasaup kekatamung kasalpantayanan. E ya malyaring panalilian keng misa, pero makanyan man, makiramdam katang pasibayung apat a verso. Ning Pasyong Mahal. Halina't tayo'y mag-alay kay Jesus na poong mahal ng pananalig na tunay, upang mapakinabangan matapos, nang matapos na nga ito, nalaman nang, nalaman nang Poong Jesus na naganap, na naganap nang tanan. Siya'y nagbigay katuparan sa hula ng kasulatan. Nagwika siya, nagwika siya kapag dakal. Ako'y nauuhaw, anya. Mga tanod, mga tanod na naroon, sa sisidlan na may suka, isinawsaw a mesponha. Ang wika ng Panginoon sa nagsidating na kampon, "Sino baga ang hanap nyo?" At tumugon ang sundalo, "Si Jesus na Nazareno." Sabi ni Jesus, "Ako siya," at ang lahat ay nagitla. Ang nagkanulo sa kanya, si Judas na alibugha, ay kasamang nabulagta. Tunay na ang dinaanan ng Poon nating si Jesus ay daan ng Tonu a magagamit anyang kapanahunan da reng kekatamung ingkung, reng kekatamung apu, ne? Yes, anya pin, basta basic, ing tandanan tamu, itamung Kapampangan, dakal tamu literature, ampo pang biasa tamu sumulat e. Balu mu atin tamung history, deng Kapampangan kanu, dirinan da lang, nung ngeni, we commission, nara ngeni, ne? We commission people to write, or a town poet, ana. Ing metung a poeta keng metung a balen, antimo keni San Fernando, o Candaba, o Mabalacat, o nukarin man. Dinan deng, papag-compose de, pasulatan deng metung a pasyun para keng metung a pamilya. Antimo, kunwari, iyaku mu, pamilyang X, pamilyang David, ana mu, pamilyang Serrano, o whoever. Pasulat kung pasyun para keng pamilya mi. Kaybat basan de kanita ita, kasi sarili dang, neng kaya, atin la sarili rang tradisyun. So, istung atin la sarili dang tradisyun a pabasa. Kasi balu mu naman deng pamilyang Kapampangan kanita ne, mangaragul la rin e. Extended families. So, istu sigurung mangulait na la magkuaresma na, magkaita na, mag-gather tana. Bale, at karin de isandal ing pabasa. E usu karela ing generic, buri ra atin special. Anyway. Siyempre, at migunam ta pa mu rin pu kareng mapilan a kanta, kayari da ring aduang paganaka. Ngening Kuaresma, maulaga ing migunam tamu king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Damdaman taya ngening manapse amanu at pamanaral ing meging arsobispo ning Arkidiosesis ning San Fernando at kasalukuyang direktor ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines Legal Office, ing keyang kagalang-galang Arsobispo Emerito Oscar Cruz, agpang keng misteryo na ning Kuaresma. Ang panahon po, mga season sa simbahan, kamukha ng Lenten season at saka yung Easter season, yan po ay sang-ayon sa buhay ng bawat isa sa atin. Meron tayong mga dinadaanan malulungkot, mga talaga nakakaiyak, nakakapighati at yun po ang Lenten season natin. Pero pagkatapos po darating naman yung mga katuwaan, kasiyahan, tawanan, eh, yun po ang Easter season natin. So, yun pong istorya ng buhay ni Kristo ay tulad na rin ng buhay ng Kristiyano. Kaya po, huwag tayong magtaka na meron tayong joyful, sorrowful, at saka glorious mysteries sa ating buhay. Ako po si Archbishop Oscar Cruz. Girl, be heard, be proud, and believe in yourself. Let us sit down and talk. Join us as we tackle equality, empowerment, preparedness, health, and wellness, as well as practical tips for girls and their loved ones. 'Cause every Saturday, 4 to 5 in the afternoon, it's all about her, it's all about me, and it's all about you. It's a girl thing. Dakilang hagios, O Theos, at poong hagios, Iskiros, aming hagios, Athanatos, eleison himas ang luhog ng bayan mong kinukupkop. O Diyos na lubhang banal, makapangyarihang banal, walang kamatayang banal, Panginoon naming mahal, kami iyong kaawaan. Pagkarinig ni Pilato pangungusap na ganito, natakot na siyang lalo at pumasok sa pretoryo. Nang matanong niya ang Kristo, "Ikaw ba ay tigasaan?" Ngunit walang kasagutan na binitawan si Jesus kay Pilatong katanungan na nagwika kapagkuwan. Ayan, balikan tala pu reng kekatamung pisasabian. Kaybat talang dimdam deng mapilan pang verses na ning Pasyon. At siyempre, munta tana ketang political aspect na nining Pasyon, no, makananu ya meka-impluwensya, nandin ne, king kasalaisayan tamu. At siyempre, feel na feel mu nandin pa e. Rebolusyon, ana. Ayan, yan, yan, yan. Yan na pu. Megamit ya king revolutionary aspect ing Pasyon, uling balu tamu reng revolutionaries, atin la namang kanta-kanta rin, e, wa naman. At siyempre, inyang ikalawang digmaang pangdaigdig o World War II, ining panahun na di Lino Gopez Dizon, gewa re itang Pasyon ding Talapagobra, i Kristo sosyalista. This is a socialist aspect, ne? Ini picture, anu, nukarin, magulo kanita, e. Ni Jesus yang socialist. Well, e mu naman keti Pampanga ing makanyan. Potang atyu na ka karin kekang theological studies. Abasa mu kanyan, detang king Nicaragua, nung nukarin man, e wari, ana. Atin kung atatandanan, deng mikapatad a Cardinal, Cardinal Brothers, a parehung meging pari, ne? Atin metung, The Gospel According to Solentiname, ana, libru ya ita. Nung nukarin papakit da dening ortelanu, rening ordinaryung tau, reng pakakalulu, atsu ya keng libutad de i Kristo. O neng kai, mipapasobra tamu mu pin, no, ita. Tutu pin, e, at lalawen da keta, ing kasakitan nang Jesus, makisanmientung ya karela. Yes, yes. O neng ini, gewa re pin sosyalista i Kristo. Ing tutunan niya ni Kristo, e ya nanu pa, I mean, he cannot be branded, e. Oo. At para yang kareng, Yes, para yang kareng everyone. Aliwa man. Nanu ya man kasalpantayanan, nanu ya man kapaniwalan, ne. E ya kabud king metung mung sektor, ne, nune para yang kekatamu. At siyempre, anya mu namang panahun na ning Japanese regime keti Pampanga. Anyang kokontrolan ta da reng Huks, deng Hukbalahap, ne? King sasakupan da katamu, keti king Arayat, ne? Mebuu ya naman itang mas kikalalanan da ngening Pasyong Pula o The Red Passion. Nanu ya kaya ini, ne? So, the red is very bloody revolution, Bloody, ne? Pero uli siguru deng Hapon, ing flag da, atin yang malutu. Malutu? Ay, e ku siguradu. Pero, nanu ing siguradu ku? Ing pasyon, metung yang popular form of literature, form of, sikat, sikat na sikat. Anya pin, agyang ninu, agyu dang makarelate. At siyempre, iting pasyon, e, it's like the Black Nazarene tradition on its sociological aspect view. Ne? Anu nukarin, akakit tamu itang bayat a dadalanan nang Kristo king sarili tamu mu namang karanasan king bie tamu. Ne? Inya siguru inyang 1976 mu naman, inyang mekulung ing metung a political prisoner, i Francisco Soc Rodrigo, me-publish ya naman itang ausan tamung Si Cristo ay Rebelde. Nyay! Ne? Si Cristo. Mipakirot ku kanita. Atin tamung kanya-kanyang interpretasyon. Pero tutu naman. Tutu naman, e, na anu nukarin kareng eganaka tamung kasakitan a dadalanan, i Kristo makisanmetung ya kekatamu. Ne? At keting panaun na ning Kuaresma siguru, akakit tamu na alat, anaping Father Dixie, ne, ing kekang kura paroko na ning Santa Lucia Parish, ketang metung flag tamung dimdam nandin, ne? Nandin. Itang kanya, itang ngana, pigunaman tamu na iting Kuaresma, ala tamung e agyung panagumpayan. Nanu man ing kasakitan a dadalanan tamu king bie, nanu man reting problema atin tamu, ing Ginu, ne, ing Ginu tamung Jesucristo, dela na ngan ing eganakanang kasakitan, ne, pepakit na kekatamu na reting kasakitan king krus, nanu man ing bayat a dadalanan tamu, arampusan tamu, agyu tamung lampasan, uling atin tamung Dios a sinubling mebie. Oh, yes, truly. Kasi kanyaman ning pakiramdam, istung pigunam me ita, kaybat kanita, istung penandaman me talaga. At ita pin ing paganakan at pawaganan ning pasyon kekatamu, na atin tamung Dios a meging taung tutu. Yes. Dios at taung tutu, mekisanmetung ya't mekisaut kekatamu, na agyamang Dios ya, anapin ketang Philippians, ne? King sulat nang Pablo kareng Philippians, kareng tau keng Philippians, ngana, agyang tau ya man pekababa ning sarili na. Mekisaut ya kekatamu, agyamang Dios ya. Ba kanita panamdaman tamu na atin tamung Dios a dumake at agyu nang makidake kekatamu at makisaut king nanu man dadalanan tamung kasakitan king bie. At sana ita ing panagkat nang kekatamung, dapat ing kekatamung daratang a pagunaman ngening daratang a paruminggu king malaldo, na ing Dios, kayabe taya, nanu man ing kekatamung daralanan, anaping Archbishop Cruz, ne? Sorrowful, joyful, that is the mystery of our life. That is the mystery of our Christian faith. Masaya, ating lungkut, ating dalanan ta ngan ing eganaganang misteryu na ning bie. Pat paganakan na kekatamu, iting misteryu na ning bieng iti, ating kabanalan, at dadala na katamu ketang kabanalan na ning bie. Sana, oining challenge para kareng kekatamung listeners. Lalu na deng makiabe keng pasyun, deng mamasa, arapin. Sana deng kekatamung makaramdam, daramdaman de ing pasyun, mipapalapit la naman king Ginu. At mipapalalam ing karelang kasalpantayanan. Kasalpantayanan. E wari, part ne naman ing evangelization ini. True, true, true. Apapayabut tamu karing sablang kayanakan ing nanu man tuturu at ibie na ning kekatamung Ginu tamung Jesucristo. It's part of our catechism, ne? Katisismu ya naman, bakanita ipamulat kareng kayanakan reting sablang kaganapan king bie na ning Ginu tamung Jesucristo. At apagbulay-bulayan da naman na reting kasalaysayan a magaganap, a meganap king bie na ning Ginu tamung Jesucristo. Atin ya namang papatid a mensahe. E wari, atin ya namang aral ing pasyun, ana, ne? King mumunang letra, Stu na, stu na. Ing Asuncion, ne? At deti, the whole mystery of Christ, suffering, passion, death, and resurrection. Paganakan na kekatamu na ing Dios, kayabe taya nanu man ing dadalanan tamu king bie, king kasalukuyan. True. Makanyan man. Kapamu, rening comments ta, dening kekatang texters. Basan ta la bukas kasi medyo tuki-tuki lang kaya, tungkul keng pasyun. Nung kutnan mi la pamu pu reng, kutnan ta ya mung Jean. Kasi questions la rening, nung okay yang gamitan ining makanyan, ining, pota pu miras tamung siyam-siyam, e, mi la pa pakibatan. Sige, tomorrow we promise. We will answer those questions and at the same time, mika, bayu tamung topic siguru bukas. Yeah. Reting sablang bage na nung nukarin gagampanan tamu king Malaldo. Wa. O, well, ining Kwaresma, Holy Week ini. At saupan da kayu pu nung makananu talang daptan mayap at migunam kiting daratang a lulub a Malaldo. At sana, dinan tayang importansya ini, ne, na sana bayu tamu lungub king Holy Week, makapangumpisal tamu, mika-malinis ta pusu at pilubluban. Bakanita, atin yang lugaran ing Dios a sinubling mebie kekatamu. Yes. King daratang a Easter Sunday. Yan. Ay, atin kata pa naman oras para magsadya. At dakal kata pa malyaring ikwentu kareng listeners tamu. Pero, makanyan man, arian te pa mu ing episode ta ngeni, kening panalangin. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O Dios, malugud ming Ibpa, miras na naman pu ing oras ning kekaming kapamunan. Papasyag ming tula mi kaniting pigkalub mung pamikatagun a misabi-sabi, mipapagkwentu at miragdag a beluan dikil king kekaming kasalpantayanang Katoliko. Bendisyunan mu kami ngan sana, lalu na detang kekaming akakwentuan, atyu karing karelang pibale-bale, pipagobran, o nung nu la man karin ngeni. Parati la sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mu karing karelang pusu. Ipagkalub mu sana karela ing mayap a kalusugan ning pamikakatawan at kaladua, at layun ilaut mu la king nanumang kapahamakan. Nung sakaling atin la man karamdaman o daralan lang kasakitan o nanumang mabayat a kabilian, pakayanan mu sana ing karelang kapilubluban at paramdam mu karela ing kekang lugud at lunus. Yapag mi ngan keka iti king lagyu nang Jesucristo, ing kekaming Ginu, magari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. At pasibayu pu, mamun pu ngening kaorasan ing kekayung kuya, Kuya RJ. King lagyu na pu ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando, yapin pu ining Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Aku pu i Karen, pasalamat at mamun ngening aldo ngeni. Ang siyang sa mundo'y tumubos, langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Halina't sumayaw, buong bayan. Lukso sabay sigaw, sanlibutan. Ang ngalan niyang angking. Ihayag